Felly dyma ail wythnos o cloddio Capel St Patrick. So dwi wedi drach yn yr safle i weld sut mae pethau'n mynd. Un peth arall i ddim pwysleisio oedd yn union lle oedd lleoliad Capel St Patrick i rai o'r bobl sydd wedi bod yn gwylio'r fideos yma. Felly mae'r safle wedi lleoli ddim yn bech o Tŷ Ddewi, mewn lle o'r enw Traeth Mawr, neu yn traddodiadol enw hanesyddol y lle oedd Porth Mawr. Felly, ers i fi fod yma wythnos dwytha, mae yna dipyn o cynnydd wedi digwydd. Mae nifer o nodweddion wedi dod i'r golwg. Mae hyn yn cynnwys o bosib y waliau oedd yn oedd o gwmpas y capel a yr ardal claddu. Da ni'n gallu gweld hefyd olion y waliau o'r capel yn yr cyfnod mwyaf diweddar yn y safle. Yn ychwanegol. Felly, bydd o'n diddorol sgwrsio hefo tîm ymddiriedolaeth archeolegol Dyfed sydd yn arwain ar y cloddiad yma a gweld be di syniadau nhw amdan be maen nhw mewn ma'n nodweddion yma yn cynrychioli. Felly, fel ar i fi pwysleisio y tro dwytha oedd fi yma, os oes dwytha, mae yna posibilrwydd i bobl gael taith tywys o gwmpas y safle. Felly, os ydych chi'n byw yn yr ardal, neu ydych chi'n cynllunio dod i'r ardal rhwng naw a canol mis Gorffennaf, fi ase fi yn annog chi i dod i gael taith tywys. Mae'n cyfle i bobl gael siarad efo'r tîm a gweld y cloddio'n mynd ymlaen mewn person. Ond os ydych chi ddim, wrth gwrs, gobeithio bod chi'n ffeindio y fideos yma'n ddefnyddiol a dwi'n ymwybodol bod yr ymddiriedolaeth archeolegol Dyfed hefyd yn wneud fideos. Felly gobeithio bod hyn gyd o ddefnydd os ydych chi ddim yn gallu dod allan i'r safle.